kerja? Lagi nggak kerja, Mak. Oh, ya udah, terusin aja ngobrolnya. Kali-kali aja ada kecocokan. Udah cocok kok, Mak. Ah, yang benar. Cocok dititipin Raka. Din, nggak baik makan nasi. Apalagi kalau nasinya banyak-banyak. Nggak baik buat kesehatan. Alah, sok tahu lu, tentang kuliah. Gua ngomong ilmiah, Din. Nasi itu bisa menyebabkan kecanduan. Yang bener lu, Nok. Bener, Bude. Coba deh, mereka yang biasa makan nasi, apalagi kalau makan nasinya banyak-banyak, pasti dia mau nambah nasi lagi, nambah lagi, nambah lagi. Ya kan? Bener nggak? Bener nggak? Bener juga ya. Dan dokter melarang setiap bayi yang baru lahir dilarang makan nasi. Udah jelas, nasi nggak baik buat kesehatan, Din. Bude, Loh, terus gue makan apa dong? Makan pisang. Ah, ini mah akal-akalan lu aja, Ben. Bilang aja lu kepengen makan pizza. Hah, gue dari kecil gue selalu makan nasi, sampai sekarang gue masih ada. Udah, ngomong mulu. Sekarang makan, makan, makan. Kok mati sih? Lah, lagi sahur mati. Gimana ngambilnya nih, Bude? Nggak kelihatan, Bude. Iya. Loh, lah, kok dia? Kok ada kucing nih? Aduh, ganggu aja nih kucing nih, Mak. Waduh, imsak. Walah, udah makan-makan apa yang bisa dimakan? Ya, ya, Cepetan, deh, deh. ayo, ayo. Ya, lagi lampunya. Gimana makan nih? Sampai, eh. Mak, nggak salah nih, Mak. Kenapa? Kayaknya kita jalan di tanah. Perasaan kan setiap kali kita jalan lewat aspal, Mak. Iya, iya. Ah, lu juga bukannya bilang dari tadi lu ah. Aduh, aduh, Mak. Ah, aduh, aduh, aduh. Aduh, siapa sih ini? Apaan sih nih? Ah, Emak. Gua kira siapa tadi? kenapa lu, Klis? Emang lu kirain gua maling? Kagak, Mak. Antisipasi aja. Ngantisipasi kalau gua maling gitu. Enak aja lu. Coba nih, lu sorot dulu kaki gue. Kenapa? Pantesan aja jalan gue kagak bener. Sendal siapa lagi nih yang gue pakai? Ini mah sendal temon, Mak. Hah? Temon. Ya, kenapa lu ketawa? Ngetawain gue lu. Enggak, Mak. Sensi amat sih. Fitri lagi ngebayangin kalau dipakai temon. Pasti lucu banget jalan begini-begini. Mak, Iya juga ya. masih mending, Mak. Pakai sendal kayak gitu. Coba tadi kalau saya taraweh. Pasti yang sebelah pakai sepatu buat saya, Mak. Ah, cerewet lu ah. Mendingan lu sekarang cepetan lu pergi ke kantor PLN dah. Lu tanya kenapa pakai mati lampu. Ya, Mak. Saya kagak kenal sama orang PLN, Mak. Ya ngapain lu mesti kenal orang PLN? Emang kalau lu lapor polisi lu kenal juga sama yang namanya polisi? Iya, Mak. Tapi di mana, Mak, kantor PLN? Ya elah, please, kan gampang. Lu tinggal belok kanan, belok kiri, lempeng, ada danau lu nyebur dah. Di situ tuh kantor PLN. Ya, Mak yang bener dong ngasih taunya. Lagian lu masa kagak tahu kantor PLN tuh ada di sebelah pasar. Loh, kok mau bisa tahu? Ya terang aja gua tahu orang gua lahir di situ. Hebat banget. Orang-orang mah lahirnya di rumah sakit, Mak. Emak lahir di kantor PLN. Ah, si Muklis, itu dulu tanah orang tua gue. Terus digusur. Nah, dibangun dah tuh kantor PLN. Oh, gitu. Gua kirain lahirnya di kantor PLN. Makanya jadi koslet gini. Ya elah, udah mendingan sana lu cepet pergi lo ke kantor PLN sana. Iya, Mak. Iya. Klis, Klis, tunggu dulu, sini, sini. Ada apa lagi sih, Mak? Jalanan ke rumah gue kemana, Klis? Lah, Emak kantor PLN tahu. Jalan ke rumah aja nggak tahu. Ya abisannya gelap, kagak kelihatan. Sama, Mak. Mati listrik, saya juga nggak kelihatan. Mana nih, Pit? Jalan aja yuk. Kalau nggak ketemu aspal gimana, Mak? Ah, jalan aja terus. Kalau sampai hutan gimana? Au ah. Udah jalan aja dulu dah. Din, tuh air tinggal dikit. Lu jagain ya, jangan sampai ada orang yang buang air. Ini kan mati lampu. Jadi airnya jangan dibuang-buang. Sekarang lu duduk. Ngapain sih, Mak? Ya buat ngejagain air. Biar jangan ada orang yang buang-buang air. Cerewet banget lu ah. Ah, terminal aja nih. Bayar dong, Mak. Ayo. Buang air. Jaga-jaga kok airnya dibuang ya? Udin, ada airnya nggak? Ada, tapi jangan banyak-banyak ya. Enggak kok, Raka cuma pakai keramas doang. Habisnya di rumah Raka nggak ada air. Oh, kalau buat keramas cukup. Tapi kalau buat mandi, nggak cukup. Oke, Om. Raka! Raka! Aduh. Keramas sama mandi kan banyakan keramas air yang dipakai. Siapa di dalam? Aduh. Aduh. Om, Om mau ngapain? Om mau buang air besar. Ya, sayang Om, airnya udah habis. Makasih Om Udin. Airnya habis. Aduh, kok habis ya airnya? Aduh, gua buang air besar. Minggir, minggir, minggir. Ya, kok airnya nggak ada sih? Siapa yang ngabisin? Hah? Beda juga nggak tahu, Mak. Beda juga mau buang air, airnya habis. Gimana dong nih? Mana mau buang air besar lagi? Beno pergi kampus aja deh. Di kampus listrik kagak mati. Sekaligus mau mandi. Waduh. Ikut, ikut Ben, ikut. Gila lo, lampu merah main terabas aja. Mana kenceng lagi. Abang tahu kagak sih apa artinya ini merah? Ya tahu, Apaan? berani. Lah saya tuh tahu. Makanya tadi pas waktu lampu merah nyala, gue tambah berani nih, tambah kenceng ngegas motornya. Lah, mana ongkosnya? Mau bayar juga? Ya elah, abang. Naik getek aja bayar, apalagi naik ojek nih, Bang. Tadi gua habis ngurusin listrik warga sini. Ini kan untuk kepentingan kompleks ini. Masa sih gua harus bayar? Ya elah, Bang. Saya kan bukan warga sini, Bang. Tapi kan lo narik di sini. Kalau listrik nyala, lo enak juga yang narik. Lah elah, abang. Saya kan di sini cuma pagi sama siang doang. Kagak pakai listrik kali. Yaudah nih. Ah, itu aja repot, Bang. Hah. Kenapa Abdel sama Temon gampang banget ya bohongin gua? Tapi kenapa gua susah bohongin orang ya? Beno, temen-temen kampus lu cakep-cakep banget ya. Iya dong. Apalagi tadi tau nggak, Mak? Yang pakai rok pendek. Wah, Yahud. Yang palanya botak, betato, yang brewokan itu loh. Itu mah satpam, Bude. Satpam. Iya, satpamnya ganteng-ganteng, muda-muda lagi. Bude, Nggak gini. kayak si Muklis. Nih, gimana? Beres, Mak. Apanya yang beres? Saya udah lapor. Emang ada kerusakan, Mak, dari gardu pusat. Oh, Mak dari mana nih? dari kampus. Wah, hebat banget, Mak. Kemarin bilang katanya lahir di kantor PLN. Sekarang dari kampus. Emangnya udah tua masih boleh kuliah, Mak? Gue habis boker, bukan kuliah. Fitri, lagi nggak kerja? Lagi nggak kerja, Mak. Oh, ya udah, terusin aja ngobrolnya. Kali-kali aja udah kecocokan. Udah cocok kok, Mak. Ah, yang bener. Cocok dititipin Raka. Kenapa sih? Ini gue heran. Masa cewek cantik mau sama cowok jelek gini? Makanya kita tetanggaan aja, Mas Udin. Jangan sampai melangkah lebih jauh. Pokoknya si Udin mesti dapet genset. Gue nggak mau ketinggalan sinetron kesukaan gue. Mak, gensetnya udah di depan tuh. Mak nggak perlu lagi ke kampus cuma buat buang air besar doang. Ya. Capek nih, Mak. Hah? Tapi lu masih puasa kan? Iya dong, Mak. TV-nya nyala tuh. Nyala. Ya, rebutan kamar mandi aja kalah lu. Gimana rebutan Fitri? Ben! Ben! Apaan sih? Listriknya mati lagi ya? Iya, mati lagi. Lagi lu ngapain keramas? Puasa-puasa kayak gini. Makruh tahu. Gerah tahu. Aduh. Mas Udin ini gimana sih, kan udah janjian. Beno, kamu ada acara nggak hari ini? Nggak ada acara, Mbak Fitri. Mau ikut nggak? Mau, Mbak Fitri. Temenin Raka. Yuk, ayo. Beno siap. Din, menang rebutan mandi bukan berarti dia Mbak Fitri. Brengsek lu. Mbak Fitri.